Уырнгӕ дӕр никӕй бакӕндзӕн, ныртӕккӕйы рӕстӕджы ма ахӕм мӕгуыр цард исчи кӕны, уый. Фӕлӕ Хубулуриты бинонтӕ иу фыдбылызӕй лидзгӕйӕ иннӕйы ныххаудысты. Сӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнгӕ Ирыстонмӕ ӕрбалыгъдысты. Фӕлӕ сӕм ам кӕлӕддзаг хӕдзарӕй дарддӕр ницы ӕнхъӕлмӕ каст. Уавӕр хорзырдӕм кӕд раивдзӕн, уый бӕлвырд кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Цар мӕнӕ-мӕнӕ ӕркӕлдзӕн. Дымгӕйӕ хи бахъахъхъӕнын у тынг зын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕдзары уынджы боныхъӕдӕй хъауджыдӕр нӕу. Иууыл ӕвирхъау та уый у, ӕмӕ сырд дӕр цы уавӕрты нӕ фӕцӕрдзӕн, ахӕмты цӕрынц Хубулуриты бинонтӕ ӕмӕ йе нахъом сывӕллӕттӕ. Хъыгагӕн нын никӕй бон ссис баххуыс кӕнын, ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, фӕлӕ ам цӕрынӕн фадӕттӕ нӕй. Ӕххуысмӕ та кӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Бацагуриккам ӕй, фӕлӕ кӕдӕм фӕцӕуӕм? Ацы бинонтӕ нӕуӕдзӕм азты Гуырдзыйы хӕст куы райдыдта, уӕд бахъуыд сӕ хъарм хӕдзар ныууадзын. Гъе уӕдӕй нырмӕ ӕрцардысты ацы ӕдзӕллаг бӕстыхайы. Кӕддӕр уыд рӕвдауӕндон. Лыгъд адӕймаджы ном райсын афойнадыл сӕ къухы нӕ бафтыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хӕдзар райсынмӕ слӕууын сӕ бон нӕ бацис. Анни йӕ сӕрыхицауимӕ цард рӕстӕгмӕ ист фатеры. Фӕлӕ цард мӕнгард у ӕмӕ ӕрӕджы сылгоймаг дыууӕ сывӕллонимӕ баззад идӕдзӕй. Ууыл йӕ зындзинӕдтӕ нӕ фесты. Ныййарӕг мад адджын у. Йӕ мад фӕрынчын ӕмӕ уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Анни кӕмдӕрты акусы ӕмӕ ма уымӕ гӕсгӕ сӕ къӕхтыл лӕууынц, фӕлӕ кӕдмӕ? То есть вот эта перегородка, это сами сделали. Вот это была одна большая комната. Крыша, вот этот потолок, точнее говоря, начала пока просто вот штукатурка падать. Бирӕ азты дӕргъы Ани иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕххуысмӕ нӕ расидт, хъӕугӕ куыстуӕттӕм та къахихсыд бацис. Бинонты ӕххуысхъуаг чи ййафы, ахӕмтыл банымадтой. Цӕрӕнуат райсыны тыххӕй сӕ рады слӕууын кодтой. Хыгъды сты 390. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хъӕугӕ уавӕрты цӕрын тагъд рӕстӕджы нӕ райдайдзысты. Чтобы мои дети Фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр уавӕрты цӕрой, цӕмӕй ма тӕрсой, ӕртӕккӕ сыл цар ӕркӕлдзӕн, къул сыл рафӕлдӕхдзӕн, къӕвда бон та доны бын фӕуыдзысты, уымӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй цӕрой, цӕрынӕн хуыздӕр цы уавӕртӕ ис, ахӕмты. Чтобы вот без этих Хуыцау бафхӕрын куыд зоны, афтӕ барӕвдауын дӕр. Дунейы хорз адӕм бирӕ ис. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы цӕрджытӕй райстой ӕххуыс, сӕ къух гыццыл фӕрогдӕр ис. За долгое время я начала верить, что это Бирӕ азты дӕргъы мӕм никуы фӕзынд ахӕм хъуыды, ӕмӕ зӕххыл ахӕм зӕрдӕхӕлар адӕм кӕй ис. Адӕмы хъӕр кӕмӕ банхъардзӕн ӕмӕ баххуыс кӕнынмӕ чи батагъд кӕндзӕн. Фӕнды мӕ ссарын уыцы адӕмы ӕмӕ сын зӕрдиагӕй фӕбузныгтӕ кӕнын. Кто как смог начал. Адӕм ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ цӕмӕй ацы бинонтӕн фӕзына хи хӕдзар, уый тыххӕй хъуамӕ хицауад дӕр бацархайа. Горӕтгӕрон районы администрацимӕ ацы фарстаимӕ бахатыдыстӕм. Уым нын зӕрдӕ бавӕрдтой, Хубулуриты бинонтӕн тагъд рӕстӕджы кӕй баххуыс кӕндзысты. Администрация пригородного района Горӕтгӕрон районы администрациимӕ хӕдзар раттыны хъуыдыимӕ ма фӕзынд ноджы иу, ратты нын зӕххы гӕбаз. Фӕлӕ та уый дӕр суыдзӕн къуылымпыйы хос. Катай кӕндзыстӕм, хӕдзар сын цӕмӕй ӕмӕ куыд скӕнӕм. Фӕлӕ ацы фарстайыл кусын райдыдтам. Хубулуриты бинонты ис ныфс, кӕй сӕм фӕзындзӕн хъарм ӕмӕ райдзаст хӕдзар. Мах та ацы бинонты цардмӕ дарддӕр нӕ хъус дардзыстӕм. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.